Ndikubiza ngesiduko noba ubulila, ezinyembezi ndiyazosula. Bathi ngoku sele bemilisele iintsika zobubi endleleni yakho, ndibe ndiyaziduncula. Kuchaphachapha wemizamo yakho ndiphalaza isiphango semvula. Xa ndikubiza ngesiduko ndiyakukhumbuza ukuba kokwenu aningomabhetyebhetye, nizinquphula, koko umzabalazo wobomi obungcono yintangakho kodiniqula. Xa ndikubiza ngesiduko ndikufundisa ngobunyani bezemimoya ukwegqirha licamagusha ukuba impumelelo yeyakho wena ithi phosa ngasemva nqontsonqa ndiyavuma. Esi senzo singaphezu kokuba ndifuna impendulo. Ukwenza oku kuyakufaniswa nabahlali behlangene bephume uphulo, ngoba umoya endikuwo xeshikweni ndikubiza ngesiduko ngowobunye wokulungisa neziphumo. Lulonwabo nechulumanco endithi mandikukhumbuze ngalo, kuyiloo nto nakuwe kuvela kuthi ngco kuphele novalo. Uthi sowuyekelela uzibone uzama kwakhona, unikeza konke unako. Le yinkuthazo emangalisayo ngokunjalo, ukwenza uvakalelwe, uvukelwe ngamandla akho, amagxa akho akulungele ukuxwaya nawuphina umthwalo, imixakatho nezilingo ezime endleleni yakho ndizikhuphe ngegama losapho lwakho. Xa ndikubiza ngesiduko ndiyanqwala, ndithi nasi isipho thatha. Ukwenza oku kukosula inyembezi sukukhala, ndithi ubukroti mabume kakade kuhlekwa kulogwala. Andikubizi tu apha, ndizizihlwele zibukela umdlalo, ndiyapava, ndiyaqinisa, ndithi amandla, ndiyayiyizela, ndithi halala, ndithi wumtshu, umzingisa kanashwa. Xa ndikubiza ngesiduko ndikunika umfutho ngokukonwabisa umphefumlo, ndithi ululutho, ndikwakukhumbuza ukuba akusayi kuba mnyama xa indlela yakho uyihamba usazi imbaluleko yecamagu nonqulo. Xa ndikubiza ngesiduko apho utyabeke khona ndiyagudula, ezimbi ziyanduluka, ziyafuduka, ndithi abo bakugaceleyo kule ndlela inde yobomi mababhideke, ndiyakubhukuza. Mntwana omthile, xa ndikubiza ngesiduko ndikunika konke okuhle okukufaneleyo, ndiyimbongi yomthonyama, ndiyakutyatshadula, ndiyakubonga, umoya undiphethe, ndiyadanduluka. Xa ndikubiza ngesiduko ndiyabulisa, ndiyakucela, ndiyabulela. Ukwenjenje yintsusa yemvelaphi ngokosapho, ndikuqaba amafutha enyama yokhokho bakho, ndikubiza ngalela ukuthula amathambo, ndikulumela ngokumthamo wabo njengentsonyama ofanelwe kukuyitya ukuzibopha nabo ngegazi njengoko kufanele kunjalo, ndikungcamlisa kwibhekile yomnombo wakho, rhabulapho ungafinci njengokomqathango wakho abakujonge ngeliso lomoya nekhaya lakho. Xa ndikubiza ngesiduko ndithi thatha khona, ntokazi bani bani bavumile onqula kubo, bathi makube njalo.